komið hérna með okkur í dag og ég er alveg viss um það, ágæta fólk, að þetta fólk hér sem er fyrir að fyrir fram að mig, en við viljum setja þá kröfu að við séum í beinu samráði við stjórnvöld og fáum tækifæri til þess að vera virk í samfélagi. Takk fyrir. Síðan er langsamlega lengst og sennilega þarf ég að fara að brjóta upp í allmargar undirsíður því að þau mál hafa greinilega verið þau mál sem að hafa tekið mikla orku. Það er að yfirstíga hindranir. Takk fyrir. Einstu ánægja að koma hér í dag og sjá þér hann öflug á baráttuhóp þallast fólk sem hefur starfað í 50 ár við það að reyna að breyta og bæta samfélaginu þannig að það hendi öllum, ekki bara nokkrum forréttindahópum. Og það er svo sannarlega hérna virðingarvert það framlag sem að Sjálfsbjörg hefur lagt að mörkum í þessu efni. Ég vil þó leyfa mér að segja það að það er mjög langt í land ennþá og við stöndum núna á tímamótum bæði Íslendingar almennt og svo í málefnum fatlar ekki síður. Það er alveg ljóst að svo hugmyndafræði og það er aðferði sem við hefur notað hingað til að það er að ekki skila okkur því sem við vildum. Og við erfum að endurskoða aðferðirnar þannig að við náum í raun því markmiði sem við höfum sett okkur. Og þau markmið voru sett fyrst í lögum árið 1979 þannig að það er komið 30 ár og það er alveg sorglega lítið sem að hefur áunist. Eins og þið viti kannski að þá er fötlunarfræðin sprottin upp á hreyfingu fatlaðs fólks alþjóðlega. Þetta er mjög ung fræðigrein, en yngsta fræðigreinin í Háskóla Íslands og víða heim. Og við höfum starfað síðan 2004 með dyggum styrk frá félagsmálaráðuneytinu sem hefur greitt eitt starf, lektors í fötlunarfræðin og gert okkur kleift að hérna, bjóða upp á þessa fræðigrein. Strætóliðið sér. Elvis Presley. Það er vorbóðan ljúfi.